This time, we will practice ordering food in a Thai restaurant using Thai. Let's imagine we're actually at the restaurant and practice together. Welcome. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Can I have the menu, please? ขอเมนูครับ ขอเมนูครับ Can I have cow man guy and a glass of water, please? ขอข้าวมันไก่กับน้ำครับ ขอข้าวมันไก่กับน้ำครับ Can I have the check, please? เก็บเงินด้วยครับ เก็บเงินด้วยครับ Can I use a QR code? สแกน QR code ได้ไหมครับ สแกน QR code ได้ไหมครับ Yes, you can. ได้ค่ะ ได้ค่ะ Alright, here's a quick tip. When ordering Thai food, we use ขอ to say, "Can I have, please?" This time, we will practice using ขอ "Can I have pad Thai, please?" In Thai is ขอผัดไทย ขอผัดไทย "Can I have tom yum goong, please?" In Thai is ขอต้มยำกุ้ง ขอต้มยำกุ้ง "Can I have green curry, please?" In Thai is ขอแกงเขียวหวาน ขอแกงเขียวหวาน "Can I have green papaya salad, please?" In Thai is ขอ ส้มตำ ขอ ส้มตำ "Can I have Thai fried rice, please?" In Thai is ขอข้าวผัด ขอข้าวผัด "Can I have pad kra pao, please?" In Thai is ขอข้าวกะเพรา ขอข้าวกะเพรา "Can I have masaman curry, please?" In Thai is ขอแกงมัสมั่น ขอแกงมัสมั่น "Can I have fried spring rolls, please?" In Thai is ขอปอเปี๊ยะทอด ขอปอเปี๊ยะทอด Alright, great job. We order food at restaurants almost every day, right? Let's practice it again and use it at a real restaurant.